Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti may samanan nga istorya nga ingkam pinauluan. Mama's Girl. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Dandanin tatang. Anya ti dandanin balong. Asawa kung jawa usik si abalasang at taga-ilay. Anya, mga asawa kan ko na. Uwan tatang. Ay mga asawa kaun. Aha, di kan to pa'y makagatang iti baro a brief mo. Mga asawa ka. Anya laki din ni tatang. Kudo matibag bagak balong. Pangalam ko may tipagkasaryo ngay. Katawan mo't panggadam. Ay kat ilakot ayon aja kakaisuna baka tayaw tatang. Ay sinalbag ka. Umdas ayamot jay baka pagkasaran nyo. Oho. Ay umdasan day jay tatang. Pinapatag. May kalay sakti kapintasan a babae dito'y ili tayaw. Ay ayatin ka talaga, Rowena. Sikat arapaap ko a babae. Balong. Lusong bata munti daton ko ngayat. Ikalay saka dagosan, Rowena. Mababainak balong. Anya kumangay ti pagbainam, Rowena. Talagang ay kalay saka nusong batam ti ayat ko. Amang ano pasakitan naktulaong. Ay saan, Rowena? Apay ko mapasakitan ka ngay. Kat ay ayatin ka nga raw. Talaga? Wen, Rowena. Iso asong batan na kon. Gasat ka matang kasinsin balong. Kayan ayat mon samatan ni Rowena awaw sexy. Saan pa ay dandanin kasin si Lester? Ay, kunakno kaayan ayat maun. Gabutan nakita kayo idi jay sintraw. Nagpasyar kayo madidigal man. Kastaya kasin si Lester. Apalan ka kasinsin balong. Naglaing ka talaga hagpili ti babae. Pinilim matan jay kapintasan na babae ti ili tayaw. Ay wala kasinsin. Talaga akursunadak ni Rowena. Nagadaw tagdataton kan kuanang mariknak asyak laeng ti kayat na kasinsen. Ay nagkana sinjaw. Patsyak kasinsen. Basit lang na panangay ayaw. Sungbatan ton ni Rowena ti dataton kong ayat. Kudkudem man tibukot ko anagatal nana. Ay, wan anak ko. Ay na, nagatala talaga tibukot ko nanang. Ay na, ang mga nuad naman na ikontrakin nan mo. Iso nga aggagatil ka manan. Nagsidakla ang mo't iti udang. Ay, iso matlagayam nga aggagatil ka nanak ko. Itimplandak man iti gatas ko nanang. Sige anak ko, mabiit lang nga raw ta itimplaan kay tigatas mo. La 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 la. Ala, maturog kan, Rowena anak ko. Ay, makaturturog ako nanang. Ala, maturog ka na anak ko. Agkanta aktap no makaturog ka ha. Awa nanang, ilililak. Wen, Rowena anak ko. Ilili ka, tapno daras ka ang makaturaw. Sungbatam ka din, ti ayat ko, Rowena.
Wan balong. Ay atin kamat. Yes! Sa wakas, sinong batang nagbadlayangan, Rowena? Ikalay sa kadagusain. Ibagak kini tatang ko, ta umuli ka men. Balong. Ay na, siya kung ti karagsakan na lalaki di tirabaw ti daga, Rowena. Nagpintas madtan ti asawam kasinsin balong. Jackpot, kasinsin ni ka. Agasem may dayta. Nalpasan ti kalay sayo kin ni Rowena. Ado ti umapal ken kaakalugaran tayo kasinsin balong. Agpada kayaw kini kasinsin Lester iti bagbaga, kasinsin ni ka. Saan man kasinsin balong. Nagpintas at talaga ni Rowena nga asawam. Isu ang makunak anaggasat ka. Agyaman na, kasinsin. Sigurado ang napipintas ken nagugwapon to dagiti agbalin nga anak yaw kasinsing. Ita ti damo ta arabi Rowena. Sana ka makaturog balong. Apay nga Rowena. Mabalin akod kudom tinagatil abukot ko. Ay uwen Rowena. Day talagayam. Sige balong. Kudkudam tani. Nagatal ti bukot ko. Kumusta nga ti adasawan anak ko? Adda parikot ko tatang. Anya kumangit ti pagparikutam ket nagpintas mo ti asawam. Wow, siya balasang kung kunada. Adda nadlaw ko aparikot tatang. Anya nga deta parikot, balong. Basta, mabainag ang mga ibaga tatang. Anya pailat ka bain mo. Ket intad ko lang aro dun ti balay ko kada kayo nga gasawa. Umyanak lang ni Jay Kalapaw ko. Saan nga iti dayta, tatang? Anya nga ron. Basta, adda something wrong, tatang. Agin narakop tamot din, Rowena. Balong. Ay sus, apay ngagluha ka manin, Rowena. Kasladyak na irumam. Ay kat, irwam mo adwa talang iti silenta. Talaga adyak na irumam nga dakadwa kalalaki. Agasawa tan, Rowena. Mailiw akon kaninanang ko. Yawid na kun. Anya, Agawid ako ni Jayan ni nanang. Talaga mailiwak ka ni nanang ko, balong. Nay, apay ngagkatawa ka kasinsin Lester. Ay, duwa na Domingo tinapalabas. Kalpasan ti kalay sayaw. Ngam di ka pala naka-score kini Rowena. Ay, wen nga raw kasinsin Lester. Si kamat latin ng ibaga iti dayta. Isu asaan ko maamasayar ti Riknam kasinsin balong. Talaga nga da problema kasinsin. Nagpintas ngagpaiso ti asawak. Ngam naglaing met sangay. Anya? Nimot nanang natikayat na makikaiddakin kwa na.
Agyaman ang time may ka dito'y balay mi, nanang. Aging ga ka di ita, kat di ka pala na iruam nga awanak, ruwe na anak ko. Saan pa'y nanang? Kaya't ko ada kayo ti kaidakin ton rabi eh. Kasanon ni balong nga asawam. Basta, sikati kayat ko akaidak to din ton rabi eh, nanang. Balong, pumanaw ka pa'y lang dito'y pagidaan. Apay ngay, Rowena. Ni nanang ti kayat ko akaida. Anya, ngam asawa na, Rowena. Siya kirumbang akaidam. Ni ngarod nanang ko ti kayat ko akaida. Ay sus, saan amabalin, Rowena? No di mo kayat, agawid aklangan ijibalay mi. Anya, Pastor kak tinanang ko dito'y silid. Ngamin, iso ti kayat ko akaabay amaturog. Saan asika? ay na, mabagkita kaon kasinsin ni ka. Apa yan kasinsin balong? Di nagmet kayat akaabayan ni Rowena. Nimet nanang na ti kaabay na amaturog. Anya? Huwin kasinsain. Kasanuak pa yan ang maka-iskorkin ni Rowena ng asawak ngay. Kat nimet nanang na ti kaidana. Ay naspak. Ay, kaiddaeksan idaadwa kasinsin ni ka. Anya? Kaidaam idaadwa agraman kin ni katugangam kasinsin balong? Huwin kasinsain. Agkakaidda kamin atalaw kata katuganga. Makitam ka diti makitkita, kasinsin ni ka. Wan kasinsin Lester. Makitkitak mo ti makitkitam. Anong nangyari? Bakit ganyan? Oo nga. Bakit ganyan? Ay, kasimot ni kasinsin balong nukas na. Ay, awan serbi ti kinapintas ti babae, no kastamot ti ugali na. Ay, maawatak itandag iti ibagbaga ni kasinsin balong. Uray sakmat kasinsin ni ka. Now I know. Alam ko na ang lahat. Anya, magtanday ta babae. Saksaklutin pa'y laang ni nanang na. Saan laday ta kasinsin ni ka? Subsubuan pa'y laang ni nanang na iti kanin na. Ay, mamas galgayam ni Ipag Rowena. Anya ka din ti mapaspasamak dito lubong balong. Apay tatang. Hay, jakla ko man imimbay dito balay yo anak ko. Apay nga road. Ada nakita. Anya tinakita yo aya. Sagsagay sayon niya balayan adili na ni Rowena nga asawam. Tatang. Apay di mo amuday ta. Wen, amok tatang. Digusen na pa'y ni Rowena. Haniya. Kasla ubing adigusen ti inana tatang. Aging gasingit ni Rowena. Sabunan ni katuganga. Ha! Rowena. Bakit? Di nakigaman balong. Apay adi mo kayat Rowena. Aging gaita. Jak pala naka-eskorken ka. Kat agasawa tamutan. Madyak! Anya lakit din ni Rowena. Apay adi mo kayat nga kat agasawa tangarod. No ipilit mo ti kayat mo. Ipulong ka kaninanang ko. Anya? Umadayo ka. Jak kayat ti kayat mo mapasamak. Buisit kiday. Ay sos, apay atagtag batang matandag iti kayo kasinsin balong. Kaya't kung ay papasti sakit tinagam ka. Hustun kasinsin.
Di mo ipapasti sakit tinagam mo kadagiti kayo. Awan sir-sirbe ka ng asawa kasinsin Lester. Maawatan ka kasinsin balong. Ngam isardang mo teraramidam. Amangan no adda mangidarum kan ka. Apay ko mga idarumdak kasinsin Lester. Saan mo matakukuha dagiti kayo at tagtagbatam? Kukuha mo ti karuba. Anya? Gusto na nakaw. Di ka nagsangit. Apay nagsangsangit ni Rowena, nanang. Ajak man ang munoan niya ti kayat na balong. Simro di tantrams na. Anya? Ag tantrams pa ilaang ni Rowena kat bakpagatanan, nanang. Wen balong. Di mo't agsardangan. Di namot nga rin ibaganuan niya ti kayat na. Una yan day talangan ang agsangsangay. Atiw na pa yan di ubing apasayt. Ikusay-kusay na pa yan dagiti saka ng agsangay. Ay husto na nako. Huston. Ay, mabagtita ko na ng asawa. Ay, mabagtita ka talagaan. Babawi ang tatang. Diyak lang ko man inas asawa ni Rowena. Mamas girl mat gayam. Anya nga itabalong. Asawa mo ni Rowena. So di mo may babawi. Kunagno siya kung ti kagasatan na nag-asawa. Gaputa nagpintas ni Rowena. Gamsaan mat gayam. Taubing pa iti panunot na tatang. Ay kat matangan tulat tati panunot na Kaano pa ay tatang? Yaka mo Ano sa mo tikas dyan nga ugali na? Ay, jakon maanusan tatang. Jakon makananaos. Imbis ko makaputo takaon. Aging gayta, jak pala naka-scour. Anya laki din ni Balong. Sana parikot day tanak ko. Anya tikat yung asawain tatang. Ni pala katugangam, ti pututam Anya, pututak ni katugangak tatang. Wan, iso ti kaidam tapno makabawi ka anak ko. Total, napintas ni katugangam. Anya? Nay, awan samot ko rin, tay. Nagsipngot. Pinanawak itay ni Ruin amat maturog iti siligdakin ni Balong. Dito'y supati nagturugak. Ay, bumago naktain nakigangat ti silaw. Nanang, Ay, analya! nanang. Ay, di nag-aprusan, Balong. Ayawanan kay di bain. Ay, sana alala, nanang. Di na kaya takaida ni Rowena ang anak mo, nanang. Datalaangin tagkaida. Ay, saan na mabalain? Saan? Umay ka, nanang. Ay, di naklabusan, Balong. Panggasain! Ay anya laki dain. Paganalan da ita kakabsat. Sakbay ang mga asawa wenno makiasawa. Amun tayo analaeng no anya ti katatao na tintay pakiasawaan wenno asawaay. Tapno saan tayo itong agbabaway inton nalpasay ti kalaysa. Agasam mo ta. Saan kala maka-score ka ni bakit mo? Ni mo't katugang amaw, inka kinaida. Ay, sana nasaya na ita, papagayam. Ano sama, ni bakit maw? Tanya nga'y, adanitan, kakabsat. Malah, papagayam. Ditan, tinaggibusan, ti may sapay apakasaritaan, itibiyag, ngayon tayo pinauluan.
Mama's Girl. Ito'y drama tayo, anyalaki din. Insurat ni Thea Tena Minises. Isagsagot ka na kayo di Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.